Маусам Өмөткөрө. Нөмірі бір. Асхат. Голосовой деп тұр екен салтанат. Мен обязательно барам деп, $1000 спорласыпты. Алдың ба $1000? Алған жоқ, тоқтасай мен. Деді алмасай. Шотты мен өзім төледім. From the sky. Нөмірі 2. Гаухар. Мынандай музыкалық қоямайшы, жылай берейін. Қыздар, ашуландырмаңдаршы мені, пожалуйста. Апасы сіздерге болу керек, маған емес. А неге бізге болу керек? Мен ашулансам. Нөмірі 3. Алия. Сізге ұнаса да, ұнамаса да сұрақ қояйын деп отырмын. Маған мүлдем ұнамайсың сен. Әп-әдем болып тұр, өзіме жарасып тұр. Атаң басы жарасып тұр.